Ó thuaidh linn anois chomh fada le cathair Bhéal Feirste. Agus ba ceantar mór dílseoirí a bhí i gcónaí riamh in oirthear Bhéal Feirste, ach le himeacht ama thá athrú ag teacht ar mheon mhuintir na dúthaí san agus cuid mhaith acu anois ag foghlaim Gaolainne. Seo Bóthar Bhaile Nua na hArda in oirthear Bhéal Feirste, áit atá go soiléir dílis do Bhanríon Shasana agus don chultúr dílseach. Leis na blianta anuas, ba í an Ghaeilge agus cultúr na nGael siombail naimhdeach a chuir as do mhuintir an phobail seo. Taobh istigh den fhoirgneamh seo, tá athruithe mór ag tarlú agus is as síol beag a fhásann an crann is airde. Is é fís duine amháin atá taobh thiar den fhoras seo agus í ag cur ranganna Gaeilge ar fáil i gceantar aontachtach don chéad uair. Is Oifigeach Forbartha mé in Oirthear Bhéal Feirste. Tá mé pósta le dílseoir agus tá mé ag foghlaim na Gaeilge 2 bhliain anuas. Is mise Maitiú Ó hEochaidh agus tá mé anseo mar i Misean Bhéal Feirste Thoir mar mhúinteoir Gaeilge le Linda. Ach ar a bharr sin, déanaim cuid mhór den obair cuidiú le Linda, mar shampla riarachán, aistriúchán agus cibé rud eile atá de dhíth. Ar mhaith leat cupán tae? Cupán caife? Níor thuig mé an Ghaeilge, ní raibh fhios agam. Thit mé i ngrá leis agus thosaigh mé ag foghlaim na Gaeilge le grúpa mná. Agus anois an chéad amhrán eile, Bean Pháidín. Ok, so Hannah, nuair atá tú réidh. Tá 7 rang againn faoi láthair. Tá freastal maith, b'fhéidir ag tarraingt ar 100 duine ar na ranganna gach seachtain. Braitheann sé ar an rang, like tá rang teaghlaigh againn a bhfuil. breis agus 20 duine air, idir óg agus aosta, tuismitheoirí agus páistí, agus tá sin iontach maith le feiceáil. Ach tá freastal maith againn ar na ranganna uilig. Ba mhaith liom cupán tae. Ba mhaith liom sos. Tá an chuid is mó de na daoine ina bProtastúnaigh. Cúpla duine a thagann atá Caitliceach. Ach ina measc sin, as na daoine sa cheantar seo, tá cuid mhaith acu dílseoirí agus rudaí mar sin. Tá an meon sin acu. Cúpla duine a bhí san arm chomh maith. So sin na sórt daoine a bhíos againn. Cén fhad a bhfuil tú ag foghlaim Gaeilge? Tá mé foghlaim Gaeilge 2 bhliain. Éist mé é na cuma le Gaeilge. Cá raibh do thriall? Cá raibh do thriall oíche na seanbhliana? Bhí mé i Loch Garman. Go maith. With. Le. Le. Le mo chairde scoile. Go maith. An chéad rud ná gur seo, déarfainn, ceann de na lárionaid is iontaí. Ach ní scéim ghearrthréimhseach atá anseo. Tá an tionscnamh úr Turas seolta acu san ionad Skainos agus i measc na daoine mór le rá ó achan chúlra tá dílseoirí agus poblachtánaigh. Bhuel, tá lúcháir orm, tá ríméad orainn. Sílim gur seo an chéim is tábhachtaí chun cinn don teanga Ghaeilge i mBéal Feirste ó bunaíodh Gaeltacht Bhóthar Seoighe i 1969 in iarthar Bhéal Feirste. Chuir sin tús le réabhlóid teanga ach mar a thuigeann muid, níor glacadh leis an réabhlóid sin ins an phobal aontachtach. Tá rud nua tosaithe, tá ré nua tosaithe ins an méid is go bhfuil fáilte á cur roimh an teanga Ghaeilge in oirthear Bhéal Feirste ins an phobal aontachtach. Ba é iar-cheannasaí an PUP agus ball den UVF deartháir gaol cleamhnais ag Linda, sé sin David Ervine. Ar ndóigh, tá an-mheas ar an chlann i measc an phobail dílseach. I rith na trioblóidí ní raibh mórán suim sa Ghaeilge. Thuig daoine tiocfaidh ár lá, ar ndóigh. Ach anois tá níos mó suim sa Ghaeilge sa cheantar seo. Ní shílim go bhfuil comhrac ar bith ann idir an dá rud. Thiocfadh leat an meon sin a bheith agat agus suim agat sa Ghaeilge, cosúil le Fraincis nó Spáinnis nó cibé teanga eile nó cultúr eile. Like thiocfadh leat páirt a ghlacadh ins na ins na mairseanna uilig agus go fóill dul chuig céilí. Mar sin, cad é atá i ndán don Ghaeilge i gceantracha dílseach amach anseo? Ba mhaith liomsa creidbheáil go bhféadfadh an Ghaeilge a bheith mar dhroichead idir na pobail uilig a d'fhulaing. Bhí mé féin agus Linda ag caint anuraidh agus mhol mise go mbeadh go mbeadh sé deas bunscoil a fheiceáil in iarthar Bhéal Feirste i gceantar Protastúnach ach tchífidh muid sin go fadtéarmach. Linda, Amach anseo, bhfuil seans ar bith go mbeidh lucht an cheantair seo agus baile Bóthar Nua na hAirde ag úsáid Gaeilge i rith an lae agus iad ag siopadóireacht? Bhuel, is le gach duine an teanga. Tchífidh muid. Bhuel, is iontach an rud é pobal nua a fheiscint ag baint úsáide agus ag baint taitneamh gan dabht as an nGaelainn.